I chi yng nghyffiniau Rheilffordd Cwm Rheidol yr wythnos on, neu'r wythnos nesaf, mae'n werth i chi alw draw yno gan bod yna arddangosfa arbennig iawn yno. Ac yma i ddweud mwy, mae llys genad, twristiaeth cymuned, Dafydd Wyn Morgan. Wel, Dafydd, siwr wyt ti? O'n i'n eitha da, Marc. O'n i'n hoffi'r gana, bach o sgrech ar y diwedd. Bach o sgrech, ie? Bach o sgrech, beth oedd enw'r gan? Jawl, dy fe? Ie. Joyous ti hwnna, Dafydd? Sorry? Joyous ti hwnna? O, joyous ti hwnna, do fi hoffi bach o jawl. O, na ti. Wel, Dafydd, so ni wedi siarad ers sbel fawr, a sef di gweld ti ers sbel fawr. Siwr wyt ti'n cadw? Wy'n eitha da blwyddyn mawr. 9 mlynedd ar hugen ers i ti'n neud disgo ein priodas ni yn gwesti Tiglin Eiron oedd hi ar y bryd y fe, ond Tiglin yw enw'r lle nawr. 9 mlynedd ar hugen, Marc. Ers i ti chwarae I'm too sexy for my shirt gyda right said Fred. Ac i sôn wrth gwrs am gerddoriaeth nôl y 90au. Mae da ni un o arwyr cerddoriaeth yr 80au yma heddi gyda ni yn Rheilffordd Cwm Rheidol yn Aberystwyth. Mae fel ffair heddi, mae pobl wedi tyrru i weld rheilffordd model fach mwy ar byd, rheilffordd Pete Waterman, wrth gwrs. A fydde Pete Waterman a tithau yn gallu siarad am oriau, am DJ-o a cyneuon a chwarae recordiau. Mae Pete da fi wrth yn ochr os ti am gael gair fe, Marc. Wel, cliw nawr te, reit? Ti'n mo beth, o'n i'n mynd i sôn am... Dyryn ni sôn am Pete Waterman i ddechrau nawr te, i bobl falle sydd ddim yn ei nabod e. Nawr te, mae e'n un o... Peter, dyn dŵr fi'n galw fe, dyn dŵr. Peter Waterman, dyn dŵr, gan bod ni'n agos ai at y Steddfod Genedlaethol, Peter dyn dŵr wrth gwrs, a mae Peter yn tipyn o gymeriad, Marc. Mae'n tipyn o gymeriad, mae'n un o gynnyrchwyr cerddoriaeth a, wel, cyfansoddwr pop mwyaf Pryden, bydden ni'n meddwl, mwyaf llwyddiannus Pryden, bydden ni'n meddwl. Yn bendant, a wedi gweithio gyda rhai o'r enwogion dros y blynydde, gan gynnwys bydd rhai pobl yn cofio Dead or Alive, You Spin Me Around, bydd pawb yn abod Kylie Minogue a Rick Astley, wrth gwrs, a wedyn Bananarama, ac yn fwy diweddar wedyn fe weithio gyda Steps hefyd. Felly dyna'i hanes i gefndir o ran cerddoriaeth, ond wrth gwrs mae diddordeb mawr gyda Pete yn y rheilffyrdd fi oedd e'n gweithio yma yn Aberystwyth. Yn yr oes a fi pan oedd Aberystwyth ar ei anterth o ran y trenau'n dod mewn a mas, yn mynd i bob cyfeiriad draw am wysig, lawr am gyfyrddin ac ati. Felly mae fe wedi dod a'i rheilffordd model yn ôl i Aberystwyth, fe ddath e ma'r llynedd gyda'r rheilffordd enwog a oedd wedi ennill y Guinness World Record o ran y hyd y rheilffordd. Ond mae wedi dod â Watford Junction nôl yn special i ni fan hyn yn Aberystwyth. Ac ar y foment, falle byddech chi'n clywed yn y cefndir, mae yna nifer o trenau mae nawr yn cael ei rheoli gan bobl lleol, ymwelwyr i'r ardal, beth maen nhw'n galw'n train enthusiasts. Ac mae off ma. Mae tren yn mynd, dwi'n yn gwybod pwy ffordd i edrych. Mae Intercity 125 yn dod i gwrdd â fi o tras yn Aberystwyth. A wedyn mae'r Flying Scotsman yn dod i gwrdd â fi o Bontor Fynach. A mae'n, wel, na fe. Mae trafnidiaeth Cymru mewn rhywle, Transport for Wales, 2 cerbyd bach y rheilffordd hynny. Felly mae fe'n lliwgar, mae digon o sain, wedi'i ddim o fe'n swnllid, ond mae digon o fwrlw yma yn rheilffordd Cwm Rheidol, yn Aberystwyth, yn agos iawn i ganol y dre, wrth gwrs. Felly, pryd mae'r arddangosfa ma'n rhedeg nawr, mae e wedi cychwyn ers y 5 ar 20 wedi? Mae wedi cychwyn, wedi dechrau penwythnos diwethaf, fydd yn mynd hyd at 9 o Awst. Bob dydd wedyn rhwng 10 a 4 y gloch yn y prynawn, a phobl wedyn yn gallu dod i weld y rheilffordd i reoli y cerbydau hefyd. Wy'n trafeddu, mae yna bobl o bob oedran ar y foment yn rheoli'r cerbydau yma o blant ifanc. Wel, wy'n gwybod bod yna ras rhwng Mam Gi a Wyres ar y foment, ar y Flying Scotsman a'r Intercity 125. Mae bach fel Grand National, ond ar y cledrau. A mae'n hyfryd gweld yr aml genhedlaeth yma, mae pobl yn tynnu lluniau. Mae fe'n rhyfeddod. Mae fe'n un o rhyfeddod Cymru ar y foment.
o weld y trenau, a mae'r treptadaeth y trenau wrth gwrs yn bwysig i'r dref yma'n Aberystwyth ac hefyd i Gymru. Yn wedi y tren stem, dy fe. Ie, a dyna beth o'n i'n mynd i ofyn i ti nawr, a ti'n modd, os na, ai dim ond pobl sy'n jyst yn licio trenau fydd yn dod yna, neu bydde ti'n meddwl bod hwn yn ddigwyddiad ar gyfer y teulu gyfa, na unrhyw un falle? Mae bach o hiraeth yn perthyn i'r profiad fan hyn. Mae fe'n mynd â pawb nôl i'r cyfnod plentyndod le o'n i'n chwarae gyda pethau. Megis pethau ar y cledref, ar y tracs yma. Wy'n cofio Skeletrix, wrth gwrs, Marc, os ti'n cofio Skeletrix hefyd. Ond dyna beth oedd yn fri pan o'n i'n blentyn. Ond wrth gwrs, oedd nifer y bobl yn hoffi prynu'r trenau yma. Mae hyd yn oed cymeriadau Thomas y Tank Engine, mae'r hwle hefyd yn rhaid yn mynd head to head fel ydyn ni'n gweud. Felly, mae yn llaw cyffro, falle bod chi'n gallu clywed... Ydw, fi gallu clywed tyfu bach yn y cefndir? Mae'n mynd hibo nawr. Ie. A mae'r rhaid ysyn... Na ti. A Cliw, mae yna thema traeth yw i flwyddyn hon, i fe? Ie, traeth, ar y traeth neu ar lan y môr, felly mae Pete a fynd yn mynd i fynd lawr i lan y môr nawr i gael sgwrs yn byti brofiadau fe o fyw a gweithio yn Aberystwyth nôl yn y 50au ac yn y 60au. Wow. A hel atgofion a falle na'i recordiad bach o rhai o'r pethau. Wy'n newydd dreulio hanner awr yn ei gwmni fe, gwmni Prynnau wrth gwrs, a fe'n sôn am i fywyd yma yn Aberystwyth ac hefyd cyfuniad wedyn o gwrdd â pobl fel mae Kylie Minogue, Rick Astley a phawb felly. Ffantastig. Mae'r person mor bwysig ar profiad fi'n credu. Mae'na dren fyna newydd fe mewn i un arall. Crash. Yeah. I think that was a crash, you know. I think that was a crash. A Dafydd, mae yna helfa drysor hefyd, os, yn digwydd na? Mae helfa drysor o amgylch y trac, lle mae yna wrthrychau yn ymwneud gyda y môr, a wedyn mae pawb sy'n ffindo'r darnau bach ma o amgylch y trac yn cael bathodyn bach wedyn, fel rhyw fath o... coffad o'i diwrnod nhw yn lleoli'r trenau, ond hefyd mwynhau y profiad yma. Hireithus iawn, wrth gwrs, yw rheoli y tren ar traciau fel hyn. Mae bobl yma o bob rhan o Gymru. Mae bobl newydd gyda Australia. Grŵp wedi dod o Australia gyda rhyw tŵr party fel maen nhw'n gael nhw. Felly, na ti. Wy'n eitha llawn edrych, wy'n eitha llawn o... Wedi bod bant ers cwpl o ddyddiau, felly wedi dyn ôl mae nawr y gweld y bwrlo, mae wedi codi tipyn o angerdd yna. A faint o'r gloch mae'r arddangosfa yma wedyn yn cychwyn yn y bore ac yn gorffen yn y hwyl? Dachrau am 10 y gloch, felly mae tren cyntaf ar Rheilffordd yn mynd am hanner awr i 10, ac fel arfer mae'r pobl sy'n dod ar y tren cyntaf, y tren mawr wrth gwrs, nid y tren bach, y trenau bach yma, ond mae'r tren mawr yn mynd lan i Bontarfynach am hanner awr i 10 a tueddiad i'w maen nhw'n dod yn gynnar i reoli'r trenau bach yma cyn mynd ar y tren mawr. Ie, ond beth sy'n neis bod yna gyfle i ymwelwyr i yrru'r trenau hunain hefyd, yn dyfe, mae hwnna'n brofiad gwych, yn dweud? A mae'r rhai o'r hen trenau stem sydd gyda Rheilffordd Cwm Rheidol fan hyn nawr yn mynd i ymddangos ar y traciau bach. Mae rhai special wedi cael ei gwneud sydd yn cofnodi yr hen trenau stem sydd wedi bod ar y Rheilffordd yma am ddegawdau wrth gwrs yn mynd o fan hyn lan i Bontarfynach. Gwych, da iawn. Ac ers bryd... Fi'n poeni bach am yr Intercity 125 na, ble mae hwnna wedi mynd? Wel, wedyn ni, Dafydd, bod ti'n joio mas draw... Wedi ffindo fe popeth yn iawn. O, na ti. Wel, wedyn ni bod ti'n cael lot fawr o hwyl fyna, a bydden ni'n meddwl bod tipyn o ddiddordeb gyda ti yn y trenau dy hunan? Wel, byw yn Lladam Ddyfri, oedd y tren yn mynd o Abertawe i Amwythig, yn mynd hibo gwylod yn gardd ni. Felly, fi'n cofio gweld trenau yn blentyn bach. Wrth gwrs, dim trenau dod trwyddo Tregaron erbyn i fi gael yngeni yn 1996. Ond wrth gwrs, oedd ti'n sôn am Llan y Byddar fyna wedyn gyda Caffi Contis, gyda tren wedi dod i Lan y Byddar a wedi dod i Lambed cyn cyrraedd wedyn Aberystwyth hyd at 1965, os gofiau'n iawn. Wel. Diddorol. Wyt ti moyn exclusive gair gyda Mr Pete Waterman? Wel, allwn ni gael gair gyda... Oedd e'n siarad Cymraeg? Mae fe'n gwybod Cymru am byth. Right. Cymru am byth. Hold the phone. Oh, okay, sorry about that. This is Marc from Radio Cymru. Hi, Marc. Hi, good morning, Pete. How are things? Marvellous, mate, marvellous. Couldn't be better. And Dafydd is looking after you there? He certainly is, yes, trying to teach me Welsh.
Fantastic. Do you know a few words in Welsh? Llanfairpwll, Wingich, go Griffiths, go Santi Silio, go. How's that for a bit? Well done, Pete. That's excellent. I did write that as a song. It was Wales's entry into the Eurovision Song Competition in 1984. It came last. My career went up after that. Oh, I'm sure it did. But you're having a great time there. Yes, and you'll be there until the 9th of August. Are you there every day? We will. Yes, every day. Yeah, fantastic. Yes, every day. Well, Pete, all the best. And you. And look after Dafydd for me. I will. I'll look after him. All the best. All the best. Thank you, Pete. Marc, ti wedi siarad â Icon fyna, dwi ti? Fi wedi siarad â Icon fyna, felly ffantastig. Dwlen i weid bod Kylie Minogue yma hefyd, ond dyw i ddim. O, na dreni'n, dy fe. So ni wedi cael gair gyda Kylie neu Banana Raman yn Rick Astley, bydden ni wrth y modd. Bydde ti lan ma wap. Bydden ni lan a wap. Na, ti'n ma be, oedd yn hyfryd i cael gair gyda Pete fyna. A Dafydd, diolch yn fawr iawn i ti hefyd am sbario bach o amser fan hyn bore yma Radio Cymru, ni cael gair gyda ti. A i orffen y sgwrs, beth ti'n neud ar y bedwarydd ar 15 o Orffennaf 2027? Beth ydw i'n neud? Reit, pam? Yeah, ti'n neud disgo priodas 30 ni. Na fe, mae'r caneuon da fi'n barod gyda llaw. Mae Kylie dy fi, mae Rick dy fi, mae Jason Donovan a Banana Rama dy fi'n barod. Dim nhw'n y gyd, fydd e wych. Pete yw'r best man? Pete, ti'n gwybod iawn bod fi wedi priodi, sa'n priodi to. Ond na, geith Pete war y rhan, mi'n siŵr. Na fe. Ni'n nabod yn gilydd digon darbyn hyn. Dafydd, diolch yn fawr iawn i ti am y sgwrs ac fi'n siŵr eith hi'n gret gyda unrhyw un sy'n eisiau galw lan fyna, mae yna groeso iddyn nhw ddod lan i'r Rheilffordd Cwm Rheidol. Tan y 9 o Awst. Tan y 9 o Awst. Dafydd, braf iawn siarad y ti a diolch yn fawr iawn i ti. Diolch, Marc. Hwyl fawr. Hwyl, Dafydd. Ta-ra! O, na chi gymeriad. Diolch yn fawr iawn i Dafydd Wyn Morgan am y sgwrs fyna. A diolch hefyd i Pete Waterman. Falle dyna tro cyntaf. Ni glywed ei lais fan hyn ar BBC Radio Cymru. Ond os gewch chi gyfle, ewch draw i gyffiniau Rheilffordd Cwm Rheidol fan hyn yr wythnos yma. Mae werth i chi fynd draw na. Iawn, maen nhw yna tan y 9 o fis Awst. Dydy bob wyth